Olu lusasazo ngqolwendaba eStudio 9 kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazi eziphambili. The PKTT was established or formed by the National Commissioner, not through any legislation or gazetted regulation. Intloko yecandelo lezobuntlola kwinkonzo yamapolisa uNjengele Dumisani Khumalo ithi luxanduva lomkomishina lwamapolisa kuphela ukuseka amabutho akhethekileyo njenge-PKTT. We are beginning to get reports that there are houses that are collapsing, and because with the soil now heavily saturated, we are expecting to see more of those cases. Imvula ezingenasiqabu ziyaqhubeka nokugqugqisa kwindawo zesithili Mopane eLimpopo zishiya umonakalo logama eMpumalanga kufunyenwe umzimba womntu omke nomsinga. Isigqibo seqela lebhola yombhoxo laseNew Zealand sogxotha umqeqeshi weliqela uScott Robertson sibangele ingxubakaxaka kwizicwangciso phambi kwendebe yehlabathi. Botani Mzikantuna namhlanje livunyiwe idinga siphakela indaba kweli jelo singaphosanga maseko masinirhabulise kwibhekile yasemini nje. Intloko yecandelo lezobuntlola kwinkonzo yamapolisa uNjengele Dumisani Khumalo ithi ukusekwa kwamabutho akhethekileyo njengelijongene nokubulawa kwabezopolitiko iPKTT luxanduva lomkomishina lwamapolisa kuphela. uNjengele Khumalo unika ubungqina kwikomiti yesikhawu yepalamente ephanda izityholo ezenziwa ngumkomishina lwamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi ngoJulayi wenyaka ophelileyo zolwaphulo-mthetho obutshijolo nokufaka impumlo kwabezopolitiko kwinkonzo yesipolisa nakwingalo yomthetho. uNjengele Khumalo inhloko yecandelo lezobuntlola kwinkonzo yamapolisa uxelele lekomiti yesikhawu yepalamente ukuba incwadi yabhalwa ngumphathiswa womchuno osekhefini iyalela ukuba zingavalwa izithuba kweli candelo ilikhwelelisile eli candelo kuba ubukhulu becala ezo zithuba zinefuthe elimandla ekubeni abezobuntlola babe nolwazi ngezicwangciso zolwaphulo-mthetho kwaphambi kokuba bophula imithetho bazenze esithi oku kwenze amapolisa asemva. Uqhube wathi inzame zokuhlangana nomphathiswa aboniswe ngobungozi benyathelo lakhe zange zibe yimpumelelo. So like any other task teams, the PKTT was established or formed by the National Commissioner, not through any legislation or gazetted regulation. It is the prerogative of the National Commissioner or the Provincial Commissioner that at any time there is a threat that they feel that it needs the task team approach, which is different from the normal day-to-day policing approach to establish then the task team. I'll link that with the situation as it happened. If we follow the minutes of the Interministerial Committee, there were 2 meetings that took place during May. The IMC went to the province to find out as to what are the interventions that are in place. Indeed, they did find the task team, the provincial political killings task team. Ngumthetho nika igunya lokuba ukuvalwa kwezithuba ezikumgangatho ophezulu kwicandelo lezobuntlola kwenziwa ngokwemvano nomphathiswa wamapolisa. Usaqhuba uNjengele Khumalo nokujikwa-jikwa ngemibuzo ngamalungu lekomiti yesikhawu yepalamente. Imvula ezingenasiqabu ziyaqhubeka nokugqugqisa kwindawo zesithili Mopane eLimpopo zishiya umonakalo kwindlela nebhlorho zikhukhulisekile. Abanye abahlali bazifumana bevalelekile. Uninzi lwezikolo kweliphonda zikavulwa ukuze ziqale unyaka-mfundo nanjengoko abafundi neetitshala bengakwazi ukufikelela kuzo. Abasemagunyeni bayibeke phantsi kweliso elibukhali lemeko logama beqinisekisa ukhuseleko lwabahlali. Nakubeni kungekabikho imiphefumlo ilahlekileyo ayaqhuba amaphulo okufuduswa kwabantu kwizindlu ezintlithu ezizantyalantyala. Kunzima ukunqumla imilambo phakathi kweelali zaseLimpopo.
abahlali bayalamkela kambe ungenelelo lwabasemagunyeni. Rabitsa ba masipala batlile Uthi bakhwebe amagosa kamasipala nosodolophu balisabela ikhwelo bathembisa ukuba bazaqhubekeka nongenelelo ukuqinisekisa ngokhuseleko lwabahlali kwaye abaziphosisa amaseko kubalungisela ibhlorho isakunqamuka imvula. Isithethi somasipala wesithili Mupani sithi imvula edlivayo kwiphondo idale umonakalo omkhulu kwiziseko tshitshilili kwiphondo kwanyanzeleka ukuba kuvalwe inhlaninge yendlela ezibalulekileyo. The initial damage was around the road infrastructure, and that of course has impacted some movement. As we speak now, some of the major roads are closed. The R71 road, Lulekan to Palaura is closed. The R527 road in Hoedspruit is closed. The R529 road, Giyani Tzaneen, is closed. But our biggest concern is that we are beginning to get reports that there are houses that are collapsing, and because with the soil now heavily saturated, we are expecting to see more of those cases. That is why we will want to appeal to our people to get to safety. Utyatyadule wathi imandundu imeko yonakala izindlu zimbi zikwimeko yodiliko. Esoleka ngelithi amagosa olawulo lwenhlekele athe gqolo ukufudusela abantu kwindawo ezikhuselekileyo lokugama izikolo zingekavulwa. Kusenjalo amapolisa asempumalanga aqinisekise ukuba ufumene umzimba webhinqa emsholozi cebukuhle nomlambo iWhite River ngalentsasa lowasekhini uminyaka engama-44 ulahleke phezolo ngethuba izama kuwela umsinga wamanzi kwimvula ezimandla. Obebhala kwindaba ze-SABC ndingundimphiwe Gift Nonqotho. Zehle ngomyinge ka5% ingozi ezibhubhise uluntu nonquzulwano lwezithuthi ezindleleni kwixesha leziyunguma lonyaka ka2025 xa kuthelekiswa neli xesha lonyaka ka2024. Iziganeko zabantu abaye bohlukana inyama nomphefumlo ngexesha leziyunguma lika-2025 neziye zashicilelwa zili-1,427 kwiingozi ezili-1,172. Kambe ke umphathiswa wezothutho udandalazise iinkcukacha ezibekela ubala iMpuma Koloni njengolona phondo libonakalise izinga elehlileyo lokusweleka kwabantu ezindleleni ilandelwa liphondo laseFreystata. Preliminary data indicates a 5% reduction in both fatalities and crashes for this year's festive season compared with the same period in the previous year. This year, a total of 1,427 fatalities were recorded from 1,172 crashes during the festive season. The highest percentage reduction was recorded in the Eastern Cape, followed by the Free State. Lo gama iGauteng, iNtshona Koloni, iMpuma Koloni neMntla Mpuma ngamaphondo ashicelele ukunyuka kwamanani wengozi ezibulele uluntu xa kuthelekiswa nexesha leziyunguma lika-2024. 4 provinces, namely Gauteng, Western Cape, Mpumalanga and Northern Cape, recorded increases in fatalities. I'm very clear that this death toll is way, way too high. And that is why we are introducing a new measure. And that measure is to prevent any form of drinking and driving. Ukanti ke okaChris uvakalise izinkcukacha manani kwinkomfa nonondaba ePitoli. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwindaba ze-SABC eGauteng.
Sinamkele kwakhona kwiindaba zeli jelo. Uyakwazi ukubukela ezi ndaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Indaba zesiXhosa. Ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike, ze uba ukwamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo. Xa uzifuna zisasazwe ngqo kwi-cellphone yakho iya kwi-SABC Plus uthi SABC 1 xa sihlabela mgama. Kulindeleke isigqibo ngentsimbi yesibini emini nje kwinkundla kamantyi yaseRhawutini malunga noshicilelo lwevidiyo yesiganeko solwaphulo-mthetho esibandakanya uDJ Waras ukuba kumele iziswe kusini na kwinkundla isuka kuphando-nzulu lwamapolisa. Ummeli umekwe lokuba ushicilelo lwevidiyo luza kubeka elubala kwinkundla ukuba abammeleyo umtyholwa uVictor Majola ukhona kusini na kushicilelo olwathatyathwa bubuxhaka-xhaka beekhamera. Oku kuza emva kokuba abatshutshisi bethe ngobungqina begosa eliphandayo beye bavakalisa ukuba uMajola ube ehleli notyholwa ngokudubula kanye nenye indoda imizuzu engama-45 ngaphandle kwendawo yesiganeko solwaphulo-mthetho phambi kuba uWarwick Stock owaziwa njengo-DJ Waras ahlukaniswe inyama nomphefumlo. Kananjalo Captain Abi Mthwedi uxelele inkundla ingqina livakalise kwabakantsasana ukuba uye weva ngaphaya uMajola ebhekisa kumadoda abandakanyekayo kule nyewe ngelithi nangu lo muntu, nokuthetha ukuba nanku lo mntu phofu ebhekisa kuWaras kanye ngalamhla waye wadutyulwa ngawo ukulishiya elimiweyo. So for the sake of justice and for the sake of fairness, it's a humble request, Your Worship, that the state provide us with such a footage. They've always been saying that they have a footage. This video footage is very crucial for the purpose of this bail. He's a man, he's not in that particular video footage. He is not there. If the state fails to provide this video footage, it weakens their case. The state requests the court worship to refuse the application by the defense. Inkulu baphathiswa yaseMntla Koloni uGqirha Zamani Saul ithi iza kwenza utshintsho kwikhabhinethi yakhe kule veki. Oku kulandela ukurhoxa komphathiswa wezempilo uMaruping Likwene ngoNovemba wenyaka ophelileyo. Umphathiswa omtsha uza kungena kwisikhundla esijongene noxinzelelo nanjengoko eli sebe lineengxaki ezininzi ngokuhanjiswa kweenkonzo. uMaruping Likwene wehle esihlalweni ngoNovemba wonyaka ophelileyo. Isikhokelo besisithi uLikwene uthunyelwa ukuba yokusebenza ekhokhela ukhankaso lonyulo lwe-ANC ephondweni. Umphathiswa wezolimo uMase Manopule uchongwe njengebambela mphathiswa wezempilo. We can't prolong the issue of the appointment of the MEC of Health any further. We are going to appoint the MEC this week. And what we are currently looking at is what measures that we should put in place in order to ensure that we strengthen the management capacity in that department. Isebe liyaqhwalela ngaphambili nje kokuba abeke phantsi uLikwene. I-ofisi yophicotho kwezempilo ikhuphe ingxelo ebonisa ukusilela okuninzi okwenzekayo kweli sebe kwaye umphicothi zincwadi jikelele wadiza ukutenxa kwindlela ekusetyenziswa ngayo imali. Even if the Premier becomes the MEC of Health, that will take him a long time to get this department out of the mess. The health department, as we all know, it's in a bit of a crisis. There's good policies within the health department. Inkulumbuso kunye ne-ANC bavale ongezantsi ngokwenzekayo kwesi sikhundla, kodwa oluhlengahlengiso lunokuchaphazela okuninzi kweli sebe. Probably if the MEC of Health is one of the serving MECs, that would lead to some kind of a reshuffling where we'll have to fill another vacancy, which is as a result of appointment of the MEC of Health from the current crop of MECs that we have. Icandelo lezempilo lelinye lamasebe aphambili kweli phondo kunye nelezemfundo nafumana esona siqwenga sikhulu sohlahlo lwabiwo-mali. I-DA iphinde yaliphinda ikhwelo layo lokuba eli sebe lifakwe phantsi kolawulo.
Abanikezeli benkonzo yothutho lwabafundi kwingingqi OR Tambo neAlfred Nzo eMpuma Koloni bavumile ukuqhuba behambisa abantwana esikolweni ngelixa belinde ukuhlawulwa imali abangekayihlawulwa ngurhulumente. Ababanikezeli bebebambe intlanganiso elusikisiki emva kokuba begrogrise ngokuma nenkonzo yabo xa zivulwa izikolo izolo de bahlawulwe imali yabo. Abanye abakahlawulwa susela ngo-Okthobha ka-2024. Aba banikezeli ngenkonzo badibane apha uqinisekisa ukuba bafumana isisombululo kwingxoba kaxaka ungabhatalwa kwabo ngurhulumente. Bathi kodwa nangona kunjalo bazaqhubeka bezisa iinkonzo kude kube babhatalwa. Sithathe isigqibo norhulumente okokuba makuphindwe emsebenzini noba kukhona ezimali ezingekabhatalwa. Ngesithembiso ke sithi akazuphela uJanuary zingabhatalwanga zonke ezimali. Abanikezeli ngenkonzo bathi noko kudala benyamezele bafuna urhulumente xhaphaqhabhise. Andiyazi ke ingxaki mhlambi isono esikhoyo okanye ukwenza okukhoyo ekubangela uba urhulumente wethu esimvotelayo angasihoyikanga kasibe ngathi singamakhoboka. Asahlukanga emakhoboka kuba kaloku ngoku akho nto sifumanayo. Unzima kungoku iteksi imile. Andiyazi nje bakuthiwa kufuneka uye testini izoya njani imile. Ayikwazi uba ingayitestini ingayothutha. Udinga imali le ingadiphumi. Ababhexeshi bebhasi bathi bafuna ukubhatalwa. Nakazi nakho isimo sikhasibhentana ozindlezo sinamali. Silambele urhulumente makazama. Hayi siyacela urhulumente akabhekelela belungu kube kakhulu. Sibonile iChristmas ebantwini asiyazi thina nangoku usabhetha kusafana. Siyacela ukuba bekhona utshintsho, siyacela kakhulu. Isebe lezothutho lithi liqinisekisile ukuba ngenene kuhambe kakuhle nanjengoko ukuthuthwa abantwana kuqhubeka njengesiqhelo ngaphandle nje kwezikhalazo ezithile kwimimandla efana ne-OR Tambo neAlfred Nzo. Likwacele ukuba bonke abanikezeli ngenkonzo baqinisekise ukuba abantwana bayasiwa ezikolweni nanjengoko belungisa imeko phakathi kwabo. Dinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC elusikisiki. Ukanti njengesiqhelo ngeli xesha sinayo intatheli yethu yezobuchwepheshe uSandile Hlangani esiza kumngcambazisa ngezamaqonga onxibelelwano. Siyakwamkela Sandile. Yeyiphi imiba ephambili kumaqonga onxibelelwano ngoku? ADCOG committee ibuyile nophahlane nangona nje abantu benomdla kwipolitics kwaye bewazi amalungelo wabo kwaye bengayithandi into edibene ne-corruption, kodwa abantu ababonakali njengabantu ababonakalisa umdla kulo nyaka ka-2026 nanjengoko uqala endaweni yoko abantu abawaphose amehlo wabo kumama Joy. Zamkhumbula umama Joy kwi-2019 FIFA Women's World Cup apho abantu bangazange bayithanda into yoba ahambe okanye ahanjiswe bengayazi ukuthi uhambe njani, into abayibiza ukuthi le nto ye-celebrities ezivele zifumana imali ezingaziwayo kubekho i-flights ticket bahambe bayobukela ibhola okanye i-sports kwezo ndawo. Abayithandi loo nto leyo ngenxa yale nto bayithi abayazi ukuthi uyifumana phi le mali. Into ebangela uba makatrende ke ngoku yilaa nto abonakale kwi-AFCON phakathi kwe-Nigeria kwakunye neMorocco. Abantu abaninzi ke bathi ke i-loyalty yakhe abayazi uba iphi umama Joy. Umama Joy ke uyazithethelela ke uthi ke yena usupporta i-African football. Ikwavusela mibuzo ke ithi yazi bangubani na ohambise umama Joy. Zamkhumbula ke okugqibela uBig Brother uyatrenda. Enye yezinto ebangela uba makatrende uBig Brother kukuba i-contestants ebezikade zikhona kuBig Brother kwi-previous years zibuyile ziyaphinda zifuna ukuzama kule 2 million iyi-prize ejongwe zi-contestants. Abantu abaninzi ke sele bethanda already uLiema noThandeka. Sazi ke kubani ozayiwina le 2 million kuBig Brother. Sibambe ngazibini kuwe Sandile. Kwezemidlalo isigqibo seqela lebhola yombhoxo lase-New Zealand sogxotha umqeqeshi weliqela elizintshatsheli zendebe yehlabathi amatyeli amathathu Scott Robertson sibangele ingxubakaxaka kwizicwangciso phambi kwendebe yehlabathi. Umbutho webhola yombhoxo eNew Zealand ukholelwa ukuba eli qela likakulungela ukuya kwindebe yehlabathi kwaye lidinga igqiza elitsha loqeqesho. I-All Blacks ibethwe kwimidlalo emithathu kulo nyaka uphelileyo kwimidlalo eli-13.
Iqela le-All Blacks nelaziwa ngokuba ngamagagu libonise iimpawu zokuba phantsi koxinzelelo kule minyaka embalwa idlulileyo. Oko eli qela labethwa ngamakhwenkwe kaRasi iBoks kwindebe yehlabathi u-2023 liye labonisa ukufadalala kwizinga lalo lokuba ngumpondo zihlanjiwe. Owayesakuba ngukapteni weli qela i-All Blacks elaphumelela indebe yehlabathi ngo-1987 uDirk Gerk uthi kufuneka zinyuse iikawusi i-All Blacks phambi kwemidlalo emine evavanyana lapho iza kuqobisana neSpringboks ekukekeleni kwalo nyaka. The view of the high performance team and of us generally was that the All Blacks are not on track in the way that we need them to be on track for the 2027 World Cup, and indeed for what will be a very demanding year in 2026 with the 4 matches against South Africa in rugby's greatest rivalry. I-All Blacks zibethwe ngamaqela amathathu kulo nyaka kuphelileyo naquka i-Argentina, uMzantsi Afrika kwakunye neNgilane. Kusekhona izindabadalo yokunqongophala kwabadlali abatsha kwaye abadlali ekudala beku-All Blacks bayayigxeka kakhulu indlela elilawulwa ngayo eli qela. I think trajectory is a good word to apply. We weren't seeing the trajectory that we wanted, and I think fans will probably share that view that there were things that we were ways that we were playing and ways we were feeling a bit short, falling short, I say, of the excellence that we're looking for that never really got addressed over the year. So I think that was certainly a theme. uGerk uthi makubekho inkqubo eluqilima yokufumana umqeqeshi omtsha we-All Blacks. No one in mind, completely open. We're going to cast the net wide. We're going to get as many people as we can. We think that coaching the All Blacks is is the greatest rugby coaching role in the world, and we're very hopeful we'll see plenty of highly qualified candidates. uRobertson nochaza njengoba eqhelekile ebebona njengentlanzi yethemba lokukhokhelela iqela lombhoxo laseNew Zealand eKanana. Siziqongqothile zasemini nje nto zakuthi ukanti siyabuya kwakhona ngentsimbi yesixhenxe ngokuhlwa. Hlangabezana ogxa bethu ngecala emva kwentsimbi yesihlanu beniphakela indaba ngolwimi lweSiswati. Desidibane kwakhona kamnandi nto zakuthi.